scelmentine siamo ritornati con resti evil uno qui il matto qui va alla pure mappa Tu giustamente ti porti a una cosa che non funziona Oh Dio mio Perché c'hanno due kit medici? Nooo No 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 Non dimmi che è mo qua Perché mi son portato il coso per sabare De montacci mia No non lo voglio buttare Vabbè utilizziamo la cura perché tanto sono mezzo di merda Oddio allora perché mi hanno dato due cure poca troia Perché mi hanno dato due cure madonna Prima non c'erano queste cure Ok Tutto non ombro C'è tutto non male mi sembra Io c'ho paura Cos'è? Oh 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 Cos'è? No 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 Che cazzo che cos'è quella roba? Cos'è quella a porto? Cosa cazzo è? Io non può aprire la porta Non può aprire la porta vero? Non può aprire la porta Non può aprire la porta No non può aprire la porta Ok Cosa cazzo è quella a porto? E quanto è veloce poi poca troia Guarda come mi bastano le tette di chill No cattolini No come faccio? Come faccio? Come faccio? Devo correre Non voglio spiegare po' lettili Oh! Contello contello chill contello Bravissimo amore mio Ai da Tua mamma è troia Ce ne sono due Mi sento due Sì è cazzato un uccello con un contello Sono ringraziata Grazie di che mi dassi un contello Quanta vita? Ok vita ok Eh là là Non potevo spiegare ammunizioni Madonna C'è proprio Ma pure un po' tipo Ma C'è qui E cinque secondi Ha fatto la corsa Dalla madonna E lì ce lo zombie Dio mio Mi sono caccato in mano Ma poi è bruttissimo Ma poi è brutto Ma poi ci sono tutti i fatti È proprio orribile Ma che qui deve essere la chiave E infatti non è la cui Ah la posso ancora usare Dove? Vabbè Vabbè Io prego il signore Che c'è un bacio Di dimensioni Perché c'è Non so che posso campare ancora Ora C'è una bella Ah scelta No Bacca Trove molto lungo sto posto Oh la madonna si è ben letta po' Cattolio Eeeh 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 Monsteriana salvare Perché mi trovo un tizio No la vado sababado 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 che Eeeh Eeeh Perché trovo un tizio Con tutto quanto Da capo Ok siamo ritornati Cassimo ritornati Bene Preghiamo Ma forse io devo usare la chiave Vai Preghiamo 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 Icchia Eh devo vedeca Devo C'è qua C'è il po' Nage Allora vediamo Cosa c'è Oh no Ebba blu Eeeh Caa Eeeh Ma porca Puttana Eeeh Vi torno Subito Siamo Di tutto Oh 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 Ha portato la porta Sto stronzo Crepa Finche di troia Puttana Puttana Però Eeeh E baffanculo Però Eh Te lo dico Face to face Baffanculo Qua c'è una Una belta C'era Da cazzo Finita Ah Porca puttana Mi sono caccato In mano Ma questi qua Sono pericolusi Spondono le porte Ma sono pericolusi Veramente Eh Eeeh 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 Cicc. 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 Che cazzo Menefetto Ma pista cacatata No? Ma pista cacata Che cazzo vuol dire Che cazzo vuol dire Che ci devo fare Con sta cacata Prendiamo il cartello Stronzo Eh Mi ricordo Prendiamo il cartello Non mi pitatevi il culo E allora Che devo fare Con sta cacata Allora Sta chiave è dovuta pure Da vacca patta Di nuovo Miglia di sicuro Andiamo su Oh Io mo provo la chiave qui Provo Non ci posso credere Mannar Faccia il signore Quanto ne ho? Dove metterla No due vero Uno Merda Ma io ho Ho spolato Ho visto Tutta quanta La villa Ho visto Tutta la villa Non c'è più un punto Che posso Occuperare Munizioni Quindi Ce l'ho Un culo Ce l'ho Io francamente Posso Usare La chiave E dove cazzo La posso usare Io Ah Lì Ma lì Ci sono Zombie Ci sono Come cazzo Faccio Orca Puttana Ma non ho munizioni Come Dove Porta Trovo Trovo Tutto Ma che è Pura Nghigman Mi chiedete Per il culo Io ci credo Ho Ho Dovinato No Calma che qui Ehm Complicato Eh Calma Ah Ho capito Ho capito Che devo fare Ho capito Ho capito Ecco Qua È In corsa Boh No L'hiamo fatta L'hiamo fatta L'hiamo fatta Tutto per la batteria No E come facciamo Di salire Mi sono Unculato Ultimo Libro Allora Vediamo Fammi aprire Sta roba Come Ma no Ah no Esanima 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 Mi sa che Tutta roba So dove Metterla Mi sa Però C'è un piccolo Puglilemmino Che là È pieno Di figli Di puttana Vabbè Sì Premolo Farà salire Boh Non lo so In realtà No Dove cazzo Mi porta A stacchiamo Fa salire Dove Fa scendere Uh Cazzo Stai a di Vabbè C'è Sono sceso Di più C'è uno No c'è uno Non ho munizioni Non ho munizioni Cazzo faccio E sono obbligato Pure Sono obbligato Porca Troia Come cazzo Ma questi Sono contenuti Di qualità L'ho macca Ma quella grana Quanto è mia nonna Ma che Si fa i cazzi suoi Mi sa Porco di Porco di Porco di Allora Però Il signore Non mi vuole Ben Però il signore Non mi vuole Ben Questa è la mia punizione Per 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 È un zombie Ah ok Ok Troppi zombie Però poca Troia Neva Ti ho impettito No Vodio Le mettete Vodio No No È morto Porco di Non è morto In anche per cazzo Con me Vabbè Non funziona Di nuovo E Contano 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 C Eh Puttanna L'hai aperta Buono Alla Si Questa È Sto Episodio Per Mettere All'Apocalisse Sto Abisodio Aspetta Un soccone Il genotore Funziona Di Novo Eh Madonna Un Camer Però Why Io Non capisco Quella è la Obamare Inciutto Capito Deve ne ha Fotto Prima Su Ma Che Certo Peccate Buona Io Sono messo Di Merda Ma Veramente Di Merda Ma La Vado E Entra Entra Io Non Munizio Voglio Ammazzare Ma Non C'ho Max Come Faccio Sono bloccato Ciò Conte le più difendimi Fammi vedere Occo Tutti Di Fondo Che Cos'è questa roba Che cos'è sta roba Vuoi capire Pistola Stondetta Ma non ce l'ho Pistola Stondetta Cazzo Lo trovo Non ce l'ho Sì Ma Quelli Non si possono evitare Ciao Amo la vita Amo la vita Amo la vita E Tipo Ma Mi sembra Una ranna Con le attivi Mi sembra Una ranna Non so perché Mi sembra Che una ranna Gigante Perché mi sembra Una ranna Gigante Ok Questa Il punto Che l'aria È chiusa Dall'otto Lato Com'è Non c'è Devo fare Aspè Forse Dove Usare L'attachiave Con l'obre Metà Che facciamo Ciocco Te lo posso Prendere O mi incuria Sangue Aspè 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 Forse lo devo mettere qui C'è Dell'acqua Forse Sù Anche Ti faccio Burlismo Stronzo Ok, qua ora C'ho qualche difficoltà Ok, forse, dico forse, ho capito un pochetto Allora, facciamo così Visto, è quel uccello di merda Non devo farmi vedere da quel uccello di merda Ah, veloce, veloce, veloce Visto, è quel uccello di merda Non devo farmi vedere da quel uccello di merda Che devo farci io? C'è una rossa, c'è una cella Non so una cosa, però già sono pieno di roba Ma forse la cella rossa so da usarla Forse Sapete? Forse Ok, devo andare sotto Forse so dove mi chiusa, ne ho aspettate Però che non è così bestemmia Non c'ho più sulla madonna Allora, io ve lo dico Mettamente la depressione, eh, ve lo dico Mettamente la depressione Nel mondo che... Dove sono? Mi sono lì Mi steve Ma forse qua la deve usare la cella rossa Eh, infatti Ma la cella gialla E' un nipo E' più di pericolo, porco Dio Mi hanno truffato Mi hanno truffato Ficca di puttana, mi hanno truffato Ma vaffanculo Ma proprio io... Mi dico... Mi dico... Io, vero Però c'è ma rossa... D'unità da usare Non c'è ma rossa Che cazzo è quella roba? Disco mo Che cazzo ci devo fare un disco mo? Che dove cazzo lo devo usare un disco mo? Un disco mo? Mo, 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 mo Tu che cazzo lo devo usare? Che cazzo è? Ok, con... E' tipo un disco per avviare Ma che sistema Non è che devo ottenere tutto indietro Dove c'era il laboratorio Dove c'erano tutti gli squalli Tutto quanto Non è che devo ottenere l'idea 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 Perché era lì dove c'era Tipo un laboratorio, sistemi e tutto quanto Infatti per il corso qui Minchia ma il punto che io Volei spolavano cimeno Un fottio, cammino con un minchiano Per tipo 40 anni Ok Mo, devo ritornare qui E devo invitare tutti quanti Come rambo Come un ninja Che Dio ci aiuti Voletta il ninja in azione Su camicazzo Puttana Ma ne ero due, scusami Ce lo capisco C'è uno Spende munizioni E poi Ma se no che trovi Ma un C'è magari La metodo Devo ritornare alla L'operatorio Forse Devo mettere il tonelire Non lo so Parcamente Non lo so Allora la chiave Che mi ricordo Tipo Allora Spettiamo Ecco qua Vi ricordo Villa F3 F3 Al terzo piano Ok Oddio mio Mi devo cosa Mi devo cosa c'è Mi ero accato in mano No no Così E' acqua Acqua E' acqua Fino E' acqua Io c'ho Quanto corretto E' c'è sta roba E' troppo lunga Quando mi spunta Un cristiano Ce lo so Ma come lo sapevo Ritornato E' ritornato E' pezzo di merda E' sapete E' ritornato E' ritornato No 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 Io non posso Sappare No no Fattimi Sappare Vi prego No no Perché non lo saffatto Perché non lo saffatto No no Non lo saffatto Mi prego Fattimi il stregietto Fattimi Sappare Fattimi Sappare Vi prego Dove cazzo E' entrato E' entrato Cosa Fattimi Sava Vi prego Fattimi Sava Fattimi Fattimi E' Saba Dami Saba Fatti Sava Vi prego Fatti Sava come dire ripetito buongiorno fatti di subito sopporto porca puttana 20 minuti fa mi sono chiesto ma dovete seppete eccolo madonna pindade per tutto ciò come si ha fatto vedere lo stronzo di averciata parte a parte solamente una volta si ha fatta vedere una volta folla si era fatta vedere minchia un serpente un minchia di volte boom è ritornato porca puttana allora pip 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 che palle il cirottolo cirottolo merda merda cap'è chi è quella porta aperta no che pezzo di merda ma non è chiusa quella porta di merda buh non mi faccio domande va ciao a voi in culo assolite va bene ragazzi vi dico una cosa questo video ci ha durato più di 30 minuti no 50 minuti quindi ragazzi ci vediamo nel prossimo video che credo proprio che dobbiamo uccidere il serpente più lungo della storia dobbiamo uccidere di sicuro quindi ragazzi ci becchiamo che dobbiamo uccidere il serpente più lungo della storia